Yo, di, hîrê. Namê mi Eyûb, pey namê mi Qul a, ez şina sinifa şeşin. Yo dew id yo merik est. En merik şin wêwêr, wêwêr id heval ya vûn, bî ma kumar key biker. Şin kumar key kên, yen, vûn dayê kumar, ez şina kumar, ez şi kumar key kerda, pere mi qedîya. Ez se ker? Şin xewe, vûn dayê ez şina xewe. Şin xewetîyen yen, heyna kumar key kên, heyna şina xewe, yen, heyna kumar key kên. Heyna şin xewe, yen, kumar key kên, şin den, den guret. Den guret, yen, heyna şino den geno. Yen, şin kîye, vûn dayê ez heyna den gureta. Vûn dayê ez se ker? Dayê, dayê pare bid mi, ez şina den xwu duna. Şin den xwu dun, yen kîye, vûn dayê, tewbe ez heyna kumar key nikena. Dayê vûn tamom, laj mi. Vûn dayê tamom, ez şina namazê xwu qilmiş kena. Ez hena ra pey namaz, nimaj keno, tewbe keno. Dayê. Qedîya.